бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып тосуп алчы кучагың ачып апа сени көргөнгө Салим эже, бүгүнкү тууган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым улдардан урмат, кыздардан кызмат көрүп жүрө бериңиз. Мындай жаштын талайын жашаңыз, балдарыңыздын башында баш болуп, ак батаңыздарды берип, кошо каралыктын жакшылыгын көрүп жүрө бериңиздер. Бул алыскы Москва шаарындагы жүргөн уулуңуз Жеңишбек, келиниңиз Жанибек, келиниңиз Айсынам, небереңиз Айшабектин атынан келдик. Белектерин алып коюңуздар. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 калоонун 90 арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдө жаз жай. Кызың жексин. Бүгүн сенин туган күнүң, мен сени жакшы көрөм, мама, жаным мама. Бүгүн сенин туган күнүң, мен сени жакшы көрөм, мама. Бүгүн сенин туган күнүң, мен сени жакшы көрөм, мама, жаным мама.
Bayveçerimde tuğulgan kılışen, bu onun ömür, genç olmasın, nevrelerin yakşalığını kılsın, köy kışarsın, hiç kaçan doğru varsa bana. Bana şimdi tuğulgan kılışın köyünü görüyoruz. Destekiniz olsun, ömrünüz uzun olsun. Tuğan köyümüz menen, bunday tuğan köpünü körün. Oğum öpöңүздөр daim bizni baxtınızga köp yaşanızlar. Den soğukta bolunuzlar. Senin tuğan günün Bizim değişimiz tuğan köyümüz kutlu olsun. Mardayım den soğukta bolup, bizim körümüzde baxtınızlar bizge жақшылықтарды, жақшы жолдорго баштап, чөйрелерди көңүл көрүңүздөр. Шыбыналарды көрүңүздөр. Ардайым күлүп жайнап, ден соолукта эч оорубаңыздар, күлүп жайнап жүрөңүздөр. Биздин үй-бүлөнүн чоң бакыты сиздер. Ардайым аман болуңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Yine tuğan gününüz benim kutlayın, düzgün durayım. Gacımın kapıran sizi katlasın. Gününüz kaplasın. Vay balım. Tuğan gününüz benim taymiye tuğdayım. Köp yaşayan düzgün durayım. Sizdi mecilerge aparam mı? Алышты Москва шаарында иштеп жүргөн балдарым, келиндерим, баардыгыңарга чоң рахмат. Өмүрүңөр uzun болсун, рызкыңар палван болсун. Биз дартабыздан селердагы мына ушундай болуп, барып, невре чегелерди көрүп, жакшылык күндөрдү, тойлорду көрдүлөр. Бул үйлөп кыздарды берип, жакшылыгын көрдүлөр. Биз дартабыздан бай этче болгуласылар дагы. Тапканыңарга барека берсин, эч качан жигит башыңа ийилбесин. Сөзүңөр кесимдүү, яңар өтүмдүү болсун. Кудайга кошконуңар менен кошо баргыла. Daim жақшылықтарда жүргілер. Мына силер
yönetken kaderkenler için çok rahmat. Biz razıyız sizlerden ballarım, gelinlerim. Hiç geçenken bu oğullar daim Hudayım olmakına versin. Yoluna açıp yüzüne çarp koysun. Hudayım öz olsun.